Hello everyone, hinkhe so onek por din tini se vlog khaijak sio, because time rok bo aswk maya hinkhe ba busy o tongmani bagwi. Hinkhe thu ani vlog hinkhe oroni kiya oroni kiya mix se wng sinai, video kiya kiya khai khai larwkmani. To hinkhe regular vlog rok to khaina muchugo, but view bo onek komni bagwi short short simi se ang regular rwi tong sio. Long rok hinkhe aswk khaijaya, because view bo kom hinkhe ba ani kopalo hinkhe botharwi thai tongkha naigadi o jaga o. Tabuk hinkhe ani suitcase ni saka o sundur kalaikha, hinkhe obono khe ang clean khaina nai tongo. Machangya wngwi tongkha, o jaga o letek petek wngwi tongkha, brush berajak, hinkhe medicine berajak wngwi tongkha. Obono khe side khe norwi rwgano ang. To hinkhe nok ani video no first to last naidi, skip khaiya jar. Nokno ang request khaio, please, please, hinkhe jara subscribe khaiya korok hinkhe khairodi kiya. Ang continue video upload khaina bagwi try khainai, hinkhe nokbo ani video rok naidi, because onek view komni bai bwkha tongthokya, aswk kosto kosto khe video khaibo view rok phaiya hinkhe bwkha tamo hai wngo. To tabuk hinkhe next day o boisuni jaga phaijak beraini bagwi. Hinkhe bongni nok katalo kiya berainai mani ang, because paiya kho do room duita, obo siming duita de wngkha, tinta paijak matai, imo hinkhe matai nok, o jaga o hinkhe bok matai tono, hinkhe tinta room paijak, aro paiya kho bok saka bo khainai, hinkhe obono kiya berainai mani ang room bomo hai wngkha hinwi. Naidi bongni golap khum bwswk naithok. Golap khum garden khai tonwi rwjak bo. Hinkhe khum, khum hinkhe ang onek naithok jago, bo hai khe khum bagan nukha hinkhe naithotok wngwi tongo. Red colour bo tongo, hinkhe pink colour bo tongo, aro white colour bo tongo. Obo se keha chikon char, oino khum rok bo tongo, onekta khum tongo bongni oro. Tabuk hinkhe ang Chinas no keha video khai lamani, Chinas no video khai ladi ladi hinwi sago hinkhe ba. Tabuk hinkhe tre saka kasai naigano ang keha sarikni, because tola go hinkhe boring nai tongkha, saka khe berai rok naigano nobar sip sip khe nobar rok di phaino aram khe. To ang tabuk aste aste khe kasai thangwi tongo. Durga Puja phuru bo hinkhe vlog se khai manliya ang. Gam khai hinkhe taklai puja rogo bo aswk enjoy khaijakya. Sobo sobo puja rogo boro beraikha, enjoy khaikha, comment khai sadi, comment khainani ta palokdi. Ang to aswk puja rogo enjoy khaijakya. Last day go simi se naijak. Hinkhe ang bongno video khai khlaimani se bok ano sago, chwngno le video ta karodi hinwi. Already se khai paijak, but bok samung kuno ya naidi harung bwswk naithok. Obo hinkhe rot korio, Dumusora rot matai korio, rot puja bai bisi chaliya samasa. Obo khe se daun kasaka hinkhe no rot puja khainai jaga malaio. Nokbo rot puja rok nai phaina, jara sinai rok to sinai, alakani borok hinkhe, Dumusorani borok hinkhe. O jaga o hinkhe jolpui bohang chikon chaka ekdom bathai botola khai thaio pura. Bok hinkhe cha chaya. Chwng chanani bagwi khagwi lakha ekdom packet thaisa. Aro ang khe tamo tamo mui rok tong hinwi naikhlai tongkha. Tabuk hinkhe ani face naisidi bomo hai. O change wngkha na ani face. Ang sai se chwngma tongo ani face change wngkha hinwi. Ani kopalni botharai bo aswk khe hamya dukho. Onekta bithi phulwi naikha. O kopalo hinkhe ba ta jani aswk botharai thai rokha. Kopal hamya di hinjanai, kopal gam di hinjanai. Nokse sisinai comment khai sasidi. Saichung saichung aino video khai tongkha, dress saka kagoi, aro kudu tongkha hwnkhe tola thanai. Tabuk hinkhe sari kongsa kha sal thani naikha, chini o jang hinkhe, Delhi rogo hwnkhe to sal thanya ekdom 7ta rok bajini nango, hinkhe jaga o hinkhe to naidi tabuk 5ta se tamai tongo, obo se sal thana naikha, hinkhe jolpui bohong saka kajak, jolpui bathai khaknani bagwi. Chwng khe nai tongkha, o kokoi bai chwng hinkhe buini bahajwk, bo bai chwng hinkhe chair achugwi nai tongkha, hinkhe ani husband hinkhe jolpui khagwi tongkha, bohong saka kagwi soinda go se khana phurungo hinkhe time kwrwi wngnai, phurungo thansinai hinwi kok salaijak hinkhe ba morning walk khai twtwi thanai hinwi oboni bagwi tabuk jolpui khagwi tonnani bagwi. Ani khorang hwnkhe kisa kusujakni bagwi ang always no bahai khe khai ma tongkha. Mane, Ani kotok bisingo jekunu ekta tongmani hai khe clear wngya hai khe. Tabuk hwnkhe jolpai kaisa kokhorni hinwi sakha ang chainai gano hinwi hinkhe kokhon khe abono ang kholwi tongo. Obono tabuk ang rio hui chanai swi ajar kwrwi emni to bohokni khai pai dorop le. To tabuk hinkhe phungo chwng aa romwi tongo mane pukhur pung hindi tuar pung hindi chikonsa o jaga bo chikar mani aa manwi tongo tili pua aa chikon chikon. Ekdom baja chadorop chadorop. Hinkhe chwng obono mane obono karwi tilangni hinwi sago hinkhe ba aswk aa se chaya. Bokto adar kakma charwi tongo hinkhe ba adar mane kenjua bai kar phano chaya phile. Tabuk hinkhe aro waisa phungni ang golap bagano berai tongkha, video khai tongkha nongno phunukni bagwi. Sobo sobo golap hamjak comment khai sadi, ang khe onek khe naithokjago. Plus sabo hamjago golapno, naidi naithotok wngwi tongo ekdom bagan khe. Chwng mai chaya chaya hinmani to onek le rongwi thangkha hinkhe ba ani cover aa katwi katwi salchwi thangkha hinkhe mai chai thanchinai mairok chagwi emne 7ta rogo thanchinai aste khe nogo, nogo bo thana nango hinkhe ba miya sari kwphaimani berainani bagwi. Thugwi tabuk hinkhe morning wngkha, naidi chini rok kwbangma hinkhe siyari, siyari khe khe kalaikha tabuk buchi karwi tongo ani husband hinkhe bo chanani aswk mane lazy wngya active wngo to ani vlog no ma thaksinai jotono bye bye next video malai.